Hins vegar komið að dagskrálið Egil skrifar fyrir honum hann er spurt og svarað. Guð með góður. Já, ég nú búin að vera svolítið spenntur fyrir þessu. Ekki ég. Já, þetta sem sagt bara fólk þekkir þetta, fólk sendir inn spurningar með alls konar vesen og við leysum þetta því að við hérna höfum þekkinguna. Ég leysa vandamál. Já, við erum bara menn fólksins. Þú tökum... þarft ekki að leysa neitt Egil, það yfirleitt þeir sem sitja á móti sem þurfa að leysa. Já, já. Við erum bara klárir í að leysa vandamál. En best, fólk segir áttu mig, besta spurt og svara þegar þið svo, reynir að leysa vandamál. Já, ok. Þannig að hérna, sæli félagar. Ég hef ákveðið að vera nafnlaus í þessu bréfi. Ástæðan svo að ég þekktur einstaklingur, þetta hálf vandræðaleg spurning. Ég listamaður, leik í bíómyndum, þáttum, reglulegu gestur í vinsælum útastáttum. Meira segja að komi oftar en einu sinni spjall til ykkar. Ok? Já. Hver er þetta? Veit. Já, þetta er eitthvað sem við þekkjum. En ég þarf professional ráðleggingar frá honum steinda. Nú, já, ég fyrst á mig, anskot, ég held ég myndi sleppa. Núna 20. desember, ég hef ekki fengið eitt einasta. Jólajafl. Ekki eitt einasta. Já, já. Sér þetta þrjú upprunarmerki en eftir það. Já, já. Ég eðlilega ekki hjá tekjuhár og steindi. En þetta ekkit eðlilega slakur árangur. Já, já. Og núna steindi svo þjóðin veit. Japl óður. Einföld spurning. Hvernig ferð að þessu? Hverju menningunni? Og málið þessi meistari vill ekki gefa upp sko nafni sitt sko. Hann sendur okkur fake maili sko. Já, já. Þannig að svona, hvernig leysum við þetta? Já, sko. Hvernig hann fái jóla, já. Já, já, vill hann ekki bara, hérna. Hvað vill það ég segi, vill? Í alveg að tala. Bara, ég, hvað vil ég bara svara greið í manninum? Já, já, bara, hérna, alltaf þurfi ekki bara að detta í gang með frunni og lauma þessum spurningu að það, ég veit ekki. Næsta spurning að svara bara, þetta er ekki. Er þetta bæð á mig í dag, Egill? Það verður vissla. Sko, ég veit ekki alveg fyrir, ég líka. Þetta er 100% bæð á mig í dag. Sælgilsari. Það er alltaf eitt sem er hann. Sælgilsari, segir þessi. Ég vel pyrraða núna. Þú bjóst líklega við skemmtilegri jólaspurningu, en það því miður ekki staðan. Ég ekki svo pyrrur út í þykilsari, en ég veður ekki frekar ósáttu við rjómabóluna sem þú á móti þér. Ja, betur, hvor okkur? Richard, eðlilega. Rjómabóluna Richard. Fyrst líka að annað verið að fara að kalla þér rjómabóluna? Nei, ég held ég myndi fá báluna. Ég las þetta strax, sko. Það myndi aldrei kalla þér rjómabóluna. Nei, betur, nú vill ég að heyra svolítið, hvað hefur þú segir? Eðlilega viltu fá að heyra núna? Nei, ég ætla bara að athuga hvað hann hefur að segja. Ég búin að vinna í rúmfattalagatum núna í 4 ár. Já, sóttum að fara á dínulagurinn og fékk það í gegn, 2 mánum eftir ég byrjaði að vinna hana. Já, vel gert. Allt gott og blessa við það nema ég hef ekki girt einu sinni niður um mig í vinnunni. Já. Ekki fokking einu sinni, segir hann að ég hef allskað að dónusköpina, sagði F-orði hana. Já, já. Svo gerir Richard ekki annan að tala þá um alla bæ að hann hafi girt niður um sig þarna að nánast annað hver dag. Og mín spurning hvað er ég að gera rangt hérna, Ríkard? Hvað er Rúnar Rúnfó? Rúnar Rúnfó, já. Ég ætla að taka lofórða einu. Þetta er bara áramóta heit. Ég verði ekki aftur í þessum þætti þetta ef að spurt og svara verður. Það er bara þannig. Já, þú vilt bara hafa þetta alveg. Ég verði ekki aftur í þetta. Ok. Af hverju þarf alltaf að vera svona séður? Ríkki, ja, sko, þú ok, byrja, áður frá að var ég að gera það niður með hverjum degi, annar hvern dag? Áður frá að lesa upp öðvingjörnum. Já. Girtur niður að rúmfattalagum, já eða nei? Það eitthvað, þú veist, það skiptir ekki máli. Girtur niður það? Herðu, það bara þannig að þú átt, sko, maður á bara ekki að segja þér neitt. Nei, ok, sko, svo hlustandi vitið, Ríkki var að vinna í rúmfattalagum. Já, já. Áður var að Hot Celebrity, og hann var að vinna í dínulagum, og hann girtir niður sig á dínulagum. Og þessi meistari sóttum vinnu einungis út af þessu þú búin að blaðra og hann segir að ég sé að blaðra þessu út um allan bæ að ég sé að gera það að vera að gera niður með á dínulagurinn mér umfattalagurinn. Egill, þú lítur að fatta að það er eitthvað að því það, sko. Það er eitthvað mikið að. En sko... En maður spurði, ertu svo með þessa teknótónlist sem bara gerir þig bara steiktan og ert bara að semja þetta á með hana? Hvað, hefurðu eitthvað, hérna, viltu segja Rúnari Rúnfó eitthvað? Nei, bara Rúnar Rúnfó, bara getur bara verið heima á sér, getur við farið í lagið og auðvitað, bara strax, takk. Nei, sko, já. Það þurfum við að tala meira. Þú vilt ekki það? Nei.